Sally Holland ydw i, Comisiynydd Plant yng Nghymru, ac fy swydd i yw swydd annibynnol, ac yn y swydd mae rhaid i mi diogelu a hybu hawliau dynol plant. Fel un o'r Alban, doedd dim Cymraeg gyda fi tan symudais i Gymru fel oedolyn. Ac dechreuais i fel llawer o bobl gyda fy mhlant, achos oedden nhw'n mynd i ysgolion Gymraeg, ac o'n i eisiau magu teulu dwyieithog. Ond fel llawer o dysgwyr, doedd ddim llawer o hyderus gyda fi i defnyddio yr iaith tu mas y teulu. O'n i'n hapus i siarad gyda phlant bach a cwn, ond doedd dim gyda oedolion neu mewn sefyllfa ffurfiol o gwbl. Ond pan dechreuais i fel Comisiynydd Plant, roedd fy teimladau yn hollol gwahanol, achos mae e'n swydd ble dwi'n yma i helpu plant ledled Cymru, plant sy'n siarad Cymraeg a Saesneg, ac mae yna hawliau gyda phlant i siarad y iaith ei hun. Ac yr hawl 30 yn yr Confensiwn Hawliau Plant yn yma i parchu ac i ddiogelu ieithoedd lleiafrif. Felly, i fi, ro'n i ddim yn gallu gwneud y swydd heb Cymraeg. Ac siŵr o fod mae wedi bod yn handi hefyd gyda cyfarfodydd, gyda gwneud cyfweliadau ar y radio ac ar y newyddion, ond yn arbennig i rando ar blant a phobl ifanc yn ei iaith ei hun. Rydyn ni yn swyddfa a tîm dwyieithog. Mae yna llawer o bobl sy'n siarad Cymraeg fel ei iaith gyntaf, llawer sy wedi dysgu pan oedden nhw mewn ysgol, ac rai sydd ddim yn siarad llawer o Gymraeg. Ond pan oedden ni yn y swyddfa cyn y pandemig, roedd y dwy iaith yn gweithio ochr yn ochr yn y swyddfa. Roedd pawb yn just newid rhwng y dwy iaith, ac oedd yn teimlo yn naturiol, really, ac oedd yn helpu pobl fel fi sy'n dysgu yr iaith i datblygu ein iaith ni, gan gwrando ar y sgwrs yn y swyddfa. Ond aros fel yn gweithio gartre yn ystod y pandemig, roedd pobl yn sylwi bod does dim llawer o sgwrs yn ffurfiol, ac roedd ni'n just mynd yn syth i cyfarfodydd ar Teams neu ar Zoom, ac yn just roedd y Cymraeg, doedd dim llawer o Gymraeg, doedd dim gymaint o Gymraeg a oedd yna cyn y pandemig, ac roedd pobl yn colli hyn. So mae yna grŵp lles yn y swyddfa sy'n gyda aelodau o bob ran o'r tîm a bob lefelau, ac oedden nhw'n grêt i siarad am sut i ddatblygu ni fel tîm. Ac maen nhw wedi codi llawer o mentrau yn ystod y pandemig, ac oedden nhw'n ystyried beth sydd wedi digwydd gyda'r iaith, ac oedden nhw'n wedi dod lan gyda addewid Cymraeg. Ac mae'n dda, dwi'n credu, achos mae'n ar gael i pawb beth bynnag ei lefel Gymraeg. So, rydyn ni'n gofyn i staff i addo beth maen nhw'n mynd i gwneud gyda'i iaith, ac yn y blwyddyn nesaf, maen nhw'n cael ei appraisal. Ac maen nhw'n gallu dweud, wel, just dechrau cyfarfodydd gyda bore da, ac sut ydych chi, ac mae pawb yn gallu gwneud hyn yn y swyddfa. Ond i rai arall, maen nhw wedi addo i helpu eraill gyda'i iaith, ac i helpu nhw i ddatblygu ac hefyd just i sylwi, wel, mae pawb ar y
yn y cyfarfod yma ar-lein yn gallu siarad Cymraeg, so pam yn ni'n siarad Saesneg. So mae'n just rhoi rhywbeth tipyn bach mwy structured i ni, i helpu ni i cofio, i defnyddio ein iaith ni pan rydyn ni'n gartref. Ac mae wedi bod yn llwyddiannus, fi'n credu. Wel, dwi'n credu bod pob sefydliad yn gwahanol, ond beth sydd wedi gweithio yma ydy bod y mentra wedi dod o'r sefydliad cyfan. So dwi ddim fel arwain wedi dweud wrth pawb mae rhaid i chi gwneud hyn. Roedd pawb eisiau gwneud rhywbeth a roedd ni wedi adeiladu y mentra gyda gilydd. Ac dwi'n credu hefyd mae yna llawer o safonau Cymraeg a maen nhw wedi helpu ni dros y blynyddoedd fel sefydliad i sicrhau bod ni'n gwneud beth rhaid i ni gwneud gyda'r ieithoedd. Ond dwi'n credu mae'n bwysig i adeiladu diwylliant mewn sefydliad ble mae pobl eisiau gwneud pethau gyda Gymraeg, eisiau adeiladu diwylliant dwyieithog. Ac gyda hyn, dwi'n credu rydyn ni wedi adeiladu rhywbeth gwahanol.